Una mahadi. Pinini litum dak demonstration keduk di Phu Sohorang Bong. Demonstration keduk ke lapu hello. Samson Singh Inti Park along si Doji Polo non ke jarso hello chot lo. Athema la BJP atum. Samson Singh Inti Park tu ka phalang hoji aphan la pen ke hala rong parpi nok be a park as akumlin da ka phalang hoji aphan la bangso over fly over nang selam det lo amat halake hinulap lo ilitum anong ke chipi ilitum ta anong thitan pu ke chipi ji aphan a park an ke phalang holap lo la pen Samson Singh Inti akumlin la pen a park ta non ka phalang holo directly ke latum pi phuk pe sita ha arum be dokok lo bang ing thok praji meni hang song pet la puson si pin chong lo si nitum non Samson Singh Inti Park chena namalong etum dulong le det lo yo nang litum chini non Samson Singh Inti Park along chena nam ke nilitum ta dulong le det lo pini demonstration itum bhanang pa nang pisung et lo ke di aman nang pipe kam claim et lo la BJP tu setan nilitum pini demonstration ke do ke la hello chu thang achiklo inquiry ni arboretum along meeting dolo council si ke ha la pen halada ilitum CM amethang si pulo je inquiry ni si meeting do pot inquiry CR ni pen ke la PGR VGR along le an eviction at pulo amat non anta eviction sedet bang phan ka pochu be yipu karbia tomhan inglongara tomhan ka pachu be yipu isia si tc ARO phan tok lam chotana haladak thang da pupe DC pen police pen DC pen SP pen magistrate la pen police ta hang non puta pupe la pen ke medical team la pen ke doctor nurse la pen ke ambulance hay hui ta thik non puta pupe la pen fire brigade ta thik non puta pupe la anang vekji la PGR pen VGR keroni pen eviction ji pulo tangte sita alang litum la ta claim kledet lo la pen baru ARO phantok sita aliave athe ilitum ARO ke assistant revenue officer ke hat hoy a district along circle officer ason kali circle officer tumke hala tumke power do magistrate power do hala tumke ARO tunge magistrate power ave la tumke training ta NP me la tunge chini ne la si la tuma phansi ke toy ad long dongka ARO phansi ke toy amat abinonge council amatsi SP la pen DC phan lu tok nangji police nang lu non magistrate nang toy do non election ke wang lo serak anang pu sigi punangji amat alang liuto kapang len akam si claim thurong lo pen non anta SP la pen DC phan non anta magistrate la pen police da hang hedet lo la pen ke doctor do manda pupedet lo fire brigade phanda no anta pupedet lo lama alang litum eviction sedet non ye puke election nang li tanglu pu chini lo he election nang li tanglu puke arni si pen de inquiry ni pen meeting do hota chini le election nang li tanglo puke election nang li tanglo se ta akam cheng tanglo ke ante la si election hota la pen ke code of conduct le nang li thurok se ta hala su hota eviction ke claim un pusi a rule along do alang litum non ke code of conduct nang li lelang alang litum claim kledet lo inglong arat karbiatom han kapachok be alang litum apen hala puke omor sing tiso bangke arnisi kretroxier kom ni litum kret thang si kilo kretroxier ni ha keruni long meeting ge do hut alang li ge pulo la sarthe phang chu phan ke rap vek po haladak bihari tum banghini encroachers do high court order ateng pen alang li eviction po pusip bu la pen ke alang li mobile phone pen a order ta nang chepeklang a notice na nang peklang amad no na bangke troxier ni non telepo troxier ni si eviction ji pulo alang li dum eviction sedet
non ki pu thik ason non ki pu thik dhondera case jo jelang dhondera si ki pu putang dhondera si ada kedam dhondera ka alang litum CM porial bodi che pokrak bodi ba halale alag personnel alam lo seta alang li si hada kedam dia ni case pi judya sinak alang li case along leke ka chu phu thang na chu phu dun di lagi sarthi phang chu case ke kaprek lagi dhondera case ke kaprek lagi ni tum chini dun de alang li si chini chot lapen halale halata dute ni tum rap dun ji he alang li phanta rap dun ji halata eviction nang ji sita non la sarthi phang chu long leke eviction dia bang phan ke dhondera case abang kali lake sarthi phang chu case lake ay non ke alang litum lata claim kli sarthi phang chu along lipen eviction ta claim kli hada ke concrete building ta ave hada ke eviction joy pik hada ke chainong kokkur la tu nang litum da non na thek dam long ji chainong kokkur la pen ke helang hem kim chok chak do isi hini la ta munit ke do hem ta ka lidet nang na pine ne ki bia hem chot na ante hala ke eviction da joy pik to wara kung chenanam Don Bosco School adung laki kopia bosi ke eviction center lo abinong ke ilitum aphan karbi inglong ratum han kapacho bay lapen la bihari ba melong punangkok lo bihar pen siwang pojo alang litum han ka pheri pen ajok si alang litum eviction hai hedet lo lapen non ta pheri lo pulite mo phita pheri bo milang non election nang ele posi ferilo ponda mo phita morning isita ako MLA election do thu kente ako la phi ningkan isia philelo te ako hala council election ako do thu jike council election tang det lo te ningkan isia phike ako MP election do thu jike anke alang litum claim ke lu la pulo teng te election do posi ke claim ke pulo tang te la potsi nilitum dak demonstration dolo la son ka pheri pen ke kam claim nang ni high court order ta dolo law ta dolo assam government ta ladak RSS 199/2016 at dated 10 January 2017 arni office memorandum subject eviction of encroachers pu order PF lo Assam government ta lapen lan chotagali Supreme Court order civil appeal number 1132/2011 at SLP within bracket C number 5103 5 lone 3 lone klang pe me de 5 nak ale 3 5103/2011 Jokpal Singh versus the state of Punjab and others pulo dolo ke di lapen halak bang so order ke Supreme Court order ke lake India adang isita lake effective lo labang ke lapen la effective apot si Assam government ta la order ke Punjab apot si Assam government ta la si action ke enlo ante itum council tum people lo ka pheri nang elang alang litum abinong ke eviction ing tung te lapen hai he alang litum hai he anta ilitum angno ke peklang ing tang pik pupu kang tang alilo lagi kang duk ong sa hedelo lagi order do tang kok apien da tang da claim hai hedet le pusi kang tang pu me ilang ma lagi la potsi la son akang duk ato ampan ke election da pe hai nang ni la ansi ni non ke ni ye chot lo